Meyatenna qaaqquullu gawajjo uurrisate baalunku sharro hasiissannota qoqqowu meentu qaaqquullunna dagoomitte hajo biiro egensiissu. Biiro meyate sayatama effiratenna kalqete qaaqquullu barra qoqqowu hanqafonni ayirrinsoonni. Indiraas Baqqalihu tittirote odoo shiqishanno. Qoqqowu meentu qaaqquullunna dagoomitte hajo biiro meyaate seyatama effiratenna waajjo riivaane barra kalqete deerrinni sajjiikki gobbankera tonaaleekki marrora hattono qaaqquullu barra kalqete tonaaleekki gobbankera sajjina layinki marrora waaxotenni Haweela Tuulate sinu quchumira woraddate riqiwamaano, amma'note albisaano, gobbate geerrinna hajo la'annonsa bissa leeltinowa ayirrissino. Barraho amanyoote fanate hasaawa assinohu qoqqowu pirezidaantichi addi amaalaanchi kalaa Tasammi Diimihu, mootimmanna daga meentunna qaaqquullu qoosso agarsiisate kaajjite loosa hasiissannota coyi'rino. Isi mayiraati konne ayyaana diro baala yanna baala ayirrinsanni yiniha ikkiha ikkiro, yaa qaaqquullu seyatamano uurritinokki daafira, meentu seyatamano uurritinokki daafiraati. Mayiraati seyatamaahu qaaqquullu ayinniiti seyatamaahu yinanni woyite addi addi mikiniyaatinniiti. Buximate dikkino, egennote anje dikkino, afino mannino, tamaarino mannino, salaxxanino mannino tenne assayti leellahu. Kunni doofaru coyinni fulle mannimmate assambe qaaqquullu aana seetama iillitannokki gede, meyate aana seatama iillitannokki gede loosa hasiissanno. Qoqqowu aliidi yoo mini pirezidaantichi kalaa Demisse Dullachihu, meyateranna qaaqquulleho gawajjo iillitanna lae sammi yaa umise jaddo ikkitinota kule, jaddo iillishshanno bissa seeru qoricha adhitanno gede assa hasiissanno yiino. Qoossosi kisantinohu qoossosi agarsiisate fulino seera kaxxo asse qoosso'ya kisantino yee haja la'a bissara shiqishi'ranno poolisewa danunni, yannatenni na biifadu garinni xiinxallame seera uddire seeru allaalishira shiqa hasiissanno. Seeru allaalishino kunni garinni baxxewo illacha tuge rahe loose yoote miniwa abba hasiissanno. Yoote minino baxxewo illacha tuge qaaqquullu qoosso haja hedote giddora e'eenna meyaate wo'mante haja hedote giddora e'eenna lowo qorophonninna lowo illachinni yoote mini giddoonni la'ame gabba'awo qorichi yaamama hasiissanno. Qoqqowu Meentu, Qaaqquullunna Dagoomitte Hajo Biiro Riqiwamaancho Dukko Immebeet Isayaasiti, qoqqowoho meentunna qaaqquullu gawajjo uurrisate loonsoonni loosinni woyyaambe leelturono, xaano gawajjo uurrisate loonsoonni loosinni hasi'noonni deerra iillinoonnikkita buuxissino. Meyaa beettoranna qaaqquulleho iillitanno saanyo batinyete, danano babbaxxitinote. Qoqqowinke deerrino ikko gobboomunni loonsanni hee'noonni loosi baxxinohanna bati'rinoha ikkirono, hasi'noonni deerrinni kayinni tenne gawajjo uurrisate didandiinoonni. Konne uurrisa hoongoonnihu mayiraati yiniha ikkiro babbaxxino korkaati hee'rara dandiihano ikkiro ninkeno ninke qoqqowi deerrinni la'neemmo woyte meyaa beetto xaano gawajjantanni no, bisise aana gawajjo iillitanni noose, ganantanni no, gorrantanni no, giddeessine ka'neentinni daffarranna daffaramanni no, bisonsa gannanni hee'noyinsa. Kuni baalu mayiraati isi meyaa beettora iillara dandiihu yine la'neemmo woyte umihunni laooshshu qarrinni callaati. Biirote layinki sooreettenna qaaqquullu loosu handaari qineessaancho Fitsum Belayneti tenne yannara ille tunganni qaaqquullinna doogimaroho galannori batire leellannota kulte, Qarraho reqeccaawino qaaqquulli quchuma fulikkinni olluubbatenna woraddate deerrinni qarrinsara tiro mala hasiissanno yitino. Qaaqqu mittuno godaana fula dinosi. Qaaqquullu fulaa mikiniyaate anfoho. Buximate umihunni fulaa, woy anna ama hoogate, woy mine annuno amano hee'reenna caaccaawe fulaara annanna ama sumuu yaanno gede assa, buximate fulayi nooro aqqoaqqamate woraddate babbaxxitewo kaa'lo noolla woraddate yaate. Taarikete aggaxaame hakko ofollinoommori Qaaqquulle godaana fula hoollo, qarraataammo qaaqquulle kaa'lino, jawa sharro assa hasiissaanke. Qaaqquullu paarlaami layinki songaafitte qaaqqo Mihiret Niguseti, techo qaaqquulli ga'a gobba ragidhannore ikkansanni ayyaana calla ayirrisa ikkikkinni qoossote kisama hiittoonni daggannoronna gargarooshshu doogo dagate rosiisanna egensiisa hasiissannota kulte, hajo la'annonsa bissa deerra deerrankonni qaaqquullu paarlaama irkisa hasiissanno yitino. Konne ayyaana ayirrinseemmo woyte Qaaqquullu qoossonna keeraanchimma hala'ladunni dagate bissara egensiisa hasiissannonke. Qaaqquullu qoossonna keeraanchimma agarsiisate qoqqowunni kayse olluubbate geeshsha uurrinsoonni qaaqquullu paarlaama jawaachishshannore baala assa, biiro kalaqatenni, Bajeete irkisatenni amaalete mini beeqqaano assa hasiissanno. Gambooshshu beeqqaanono meyatenna qaaqquulleho iillitanno jaddo gargaratenna loosante leelturo jaddaaleeyye seerunni qorichishantanno assate agarranninsare fultannota coyidhino. Oosichu iima meyaate iima noo Ninkera lowo geeshsha umonke kisaaho, ilama hunannoho, ilama gawajjannoho, ilama miicannoho. Tewo ayirrinsoommo assinoyihu qixxaawono lowo geeshsha hagiirsiissaatena tewonni jammarre uullatenni kuni ba''anno gede ninke manna tamaarsatenni Magano seekkine ka'neentinni tini bunshe ba'awo gede huuccatenni ledo ka'no yeemmo. Qaaqquullu qoosso agarsiisa agarsiinseemmokki assitanni noonketi mitte meento calla tunge la'neemmo. Insa loosootina yine poolisete mini loosa hasiissaa, amaalete mini loosa hasiissaa, poolis xaawu loosa hasiissa. Baalunku dangoommori babbaxxitino sekiterrenni dangoommori baalunku halamme loonsummoha ikkiha ikkiro giwe gana dandiineemmo. Barraho meyata seyata hoogate labballu waajjo riivaane gagasinsara wodhatenni qaalu gondooro e'ino. Jeefoteno meyatenna qaaqquullu gawajjama gargaratenni qoodansa fultino mootimmanna mootimmannita ikkitinokki uurrinshubbara galatunniha tajete woraqata baraansoonni. Addi addi bisu xe'ne noonsa qansootira ikkadonna hala'lado irko assatenni horonsi'raanchimmansa buuxisiisa agartannota Wondo Gennetete quchumi gashshooti egensiisi. Quchumaho bisu xe'ne noonsari barri ayyaana hajo la'annonsa bissa ledo babbaxxitino qixxaawonni ayirrinsoonni. Danieli Qaasim. Quchumu gashshooti borro mine loosaasinetenna dagoomu hajo handaari loosu harinsho massagaanchi kalaa Fiche Dugunihu ayyaana gobbate deerrinni lemina honsikki quchumu deerrinni sayikki doyichora keeru bisu xe'ne noo mannira qinaabbinno heeshsho heedhara yaanno massagote qaalinni ayirrinsoonnita kule quchumu dagano bisu xe'ne daggannohu Maganu hanqinni ikkikkinni kalaqamunna yannate gedensaanni xaaddanno ikkitonni ikkitinota badde affe Togoo mitiimma xaaddinonsa manna xawo fushshatenni hasiissanno irko garunni afidhanno gede sharro assa hasiissanno yiino. Sidaamu qoqqowi bisu xe'ne noonsa maabarra mittimma pirezidaantichi kalaa Melaaku Beqqelehu isi widoonnino, bisu xe'ne afi'ra yaa looso loosa dandaa hooga ikkitinokkita bande anfe togoo qarrira reqecci yitinno ilama qooxeessinkenni hanse fushshine heeshshonsa massagganno dandoo afidhanno mittimmawa gamba assa hasiissanno yiino. Quchumaho bisu xe'ne noonsa maamari massagaanchi kalaa Geetahuni Woldehu isi widoonnino, quchumaho addi addi bisu xe'ne daninni labballu mittu xibbinna mittu, meyaati leyina honse xaphoomunni xibbinna lamalawu manni noota kule, konni mannira babbaxxitino kaa'lo yaano roso rossanno gede assatenni, ogimmate qajeelsha adhitanno gede assatenninna hattono addi addi uduunni irko afidhanno gede assate looso loonsanni hee'noonni yiino. Tenne kaa'lorano quchumu gashshooti, qooxeessu teessaano, addi additi mootimmannita ikkitinokki uurrinshubba jawa irko assitanni afantannota xawisino. Hasaawu beeqqaano mereerinni mitu mitu hedonsa uytinnori, la''ate, coyi'rate, macciishshatenna mikitate aana mitiimmubba noonsare bande fushshine ikkadda assate loonsanni hee'noonnirinni addintanni hagiirraamma ikkansa kulte, baxxinohunni rosonsa rossanni nooriranna maatensa heeshsho gaddaa'mitinnorira sagaletenna uduunnichu kaa'lono assinanninsa gede qaagiissidhino. Odoo quchumu gashshooti mootimmate xaadooshshi hajo borro mininni iillitinonkete. Amanyootunni ijaartino massago mussinnunni xalalino Itophiyura yaanno massagooshshinni gobbate deerrinni tonaa lamalki yannara qoqqowu deerrinni tonaa leelki doyichora ayirrinsanniha mussinnu barri ayyaana Arbagoonu woradi mootimmate loosaasinenna dagoomu bisubba babbaxxitino qixxaawonni ayirrissino. Yooseef Allaarohu tittiro shiqishanno. Gobboomu deerrinni mussinnanna baincho assootubba effiratenna dagoomu beeqqo aana safantino sharro kaajjishate diru dirunkunni mooranna mussinna effirate barra ayirrinsanni. Arbagonu woradi mootimmate loosaasininna dagoomu bisubba hattono loosu sooreeyye leeltinowa konne ayyaana tonaaleyikki doyichora ayirrinsoonniha ikkanna amanyootu beeqqaanonni mitu mitu coyidhanni qooxeessuno ikko qoqqowunna gobbate latishsha hattono dagoomu heeshsho suwimmara mooranna baincho assootubba effira doorshu nookki hajooti yitino. Tenne sharro kaajjishate woradu deerrinni akatoomunna tsere-mussinnu ofiiserra gashshoottanna tantano woyyeessate qote insawiinni agarrannire fulate qixxaawaano ikkansano coyidhino. Woradu akatoomunna tsere-mussinnu ofisere kalaa Abbebe Teffo coyi'ranni, lame kumenna tonaa sase tonaa shoole maarote diro kaajjadu amanyootu roso uyinanni tonaa onte kaphu rosu tajubba loosu gaamooshshinni ittinsoonni. Doogimale qixirenni lame xibbenna ontayina sase kume birra gatinsoonni. Lame uurrinshubbanni lewu agani damooza ittinnore lemuu kume lame xibbenna honsayina sette birra qolsiinsoonnitenni ledote woloota haammata amanyootu ba'ne gargara dandiinoonnita coyi'rino. Xaphoomunni mitte miiliyeene mitto xibbenna ontayina lamala kume onte xibbenna lamalayina sette birra qolsiisa dandiinoonnita kule, mitte bixxille lame miiliyoone birra hendanni mootimmate jajja baotenni gatinsoonnitano xawisino. Kalqete deerrinni tonaa settikki, gobbankera tonaa lamalkinna qoqqowinkera tonaa leyikki yannara ayirrinsoonni. Mussinnunna bainchu assootubba sharramate gaadi barri tayxeno amanyootunni ijaartino massago mussinnunni xalalino Itophiyira yaanno adawarshinni ayirrisamasi handaarunni batinye soorro abbinohanna sharro qitiichateno kaa'lannoha ikkasi barraho shiqqino sanadenni xawinsoonni. Battalate leellinnohu woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mengistu Maatewoosihu sa'u yannara mussinnanna baincho assootubba sharramate deerru deerrunkunni afantanno mootimmate loosaasine eeli geeshsha assitino sharro jawaata ikkase kule, ikkollana eote widoonni maazzagaajjunni baattote amadooshshinna higgete gobbayidi pilaane aate ledo xaadinnohunni hattono daddalunna hirote amanyooti ledo amadisiisantino hajubba xaano jawa sharro xa'mitannota ikkase buuxisino. Odoo iillitinonkehu woradu mootimmate xaadooshshi borro mininniiti. Ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummaano Teshaale Tunnushiyo gattino qixxaawo baledo dancha keeshsho halcheemmo'ne. Keerunni.